Prangsi Karbi Chethan Chemum hin pen kadoko vipan same kardom pajirlo nalitum thek ponongji mate arju ponongji nonolom akai adama sar polotangte alak atangka sipada alir arlon pheremi miset setami si thetana question dolang lakado gawe alak tangka ke padam tum alang litum akai ning pian penanso dorapet alang litum thek loma nolom a generation nolom a kajong silang lo plotangte hala diverse mate penanso kachekak a phai bangke lit piglo nalitum same arju polongji komane asar mar konani asar pimar konani korjang phan kadrap jui nalitum arju polongji konane asar pimar konani ari sumar pen mate konani asar mar pen kadrap jui osumar phan bitekang rui lason same arju polongji kopi polo bang solam dong silitum Chethan lo plutangte athe mate a reasons bangke do pick lachot lapu alam kali pregjam daga the do pick setame isi common nai lake financial problem penapot pinso bang jong si tangka redacted lo plutangte mate Sika si wets tame wanted lo plutangte hala arlo sobang ke matha jibangke negative mate aking si matharong reti neli kiri karlan atangka kicu nason api risi nang endun chot pukaning je ardu sumartum samedo jong si pinso bang pena akisung do koklo matek pene keso pena joka oga pran mimite da jok alang litum choklemuni de da jok alang litum jong si chodun chodlo ardu solong chodun chodlo plotangte halas tami alam ke klang pondo laping ke kijut si bang ke alang litum hemi si bang ke ningkang samavilo an par ke hala bangso ardu subangke ti kang rokpo bangso pinsapan oti kang bopo lason akes neli theglong piglo setame elitum thekponong ji jong si arlu sobang thangnat sikai si sitame income ave pusame pinso tumbang pase mutur kaning jeret apiso phan ki putto de lason mangke jumchet jimapo neli jungjung ke mathalam gender equality polotang te dak pinso also tumsame ajara sai same klempon melo pinso same ripon melo tangka mahari melo arso tum same tangka mahari melo pinso tum si tangka van vek nang ji po bangke litum jong namune sitabe pinso tum van ong mi ong lo la bangke lason no litum jong si Kom alama puthag elitum Chethan lo pulotangte halas same tangka mahalam ben saleng tum same kachekak nang lo Kom bang ningje lo Apenan Sika si sitame income ave mate tangka van Thekthe polo laso joini si alang litum chekak dak la polo lasi kontong ahok ne la bangel tum chini dun de lo athe tum thegdun nong lorle alang tum bang hini sami non bangke chikoi seroi aso simanelo onlar metela Kom Apenan bangke Kom phan bangke kumani di kaching kitab do affairs jo bang pen kaching kitab do la polo lason thak lo hala Kom bang la Apenan mate ex husband lo kedam tang Apenan lo hala phan banga koi ki pipon ke Sika system income ave la pen ke tangka ma system pangnim lap ti la pulo Kom komad mage nang li tuman nang than the system chinilo alang li boxer alang li kacheteng thego la ban ke alang li medal system award system penan nong lo hala bang ke nang tuman nang than the system nang li tum chinilo non li tum alang li tum akai pen alang li tum life pen kupilo li tum kachari dam nong je hala system tum kaje thanang je kenang sot athe nolom family long for example family long for example problem do la silitum eson soni li tum same chere pon thekji aprang silitum Chethan nang Kom la Apenan ex husband onlar alang li phan kopipi allegation mate kopipi akoi logi pike aprang selang li akoi pilo Apenan onlar alang li election si pathudu no plo BJP long la pen kalang li ticket system hang lo plo sitame BJP tum alang li phan mate la onlar phan mangke ticket pipidat setame onlar bang alang li independent ben election thudu no po bangso election ki thur mate bangso election ke pathu ji phan Kom along 4-5 crore atangka lang li en no polo sitame abhalang no onlar bangke election bangke rem der lo bangso rem der ben abhi Kom bang aning jige la sono alang li aning hang he po alang li aning hang he sitame alang li tangka bang pidun der lo halasun matha krang ma pidun der lo amasi tangka pan hok der lo polo hala sami sia koi ki pipon do lo labe ki puthot do thulang alang li Apenan phan ke sort sason si man der lo alang li nilipinan ke lam sami ningje Thekthe tung chip chete lam sami ningje Thekthe polo sabo bak tung chip te pu ningje po lan ve lo po
नीले बांसो वीडियो नाली तो बना के थान लगे इसी आपकी अदालत बने पिने हाला बांसो एपिसोड लोंग ला मेरी कॉम कनिंग जे लाम से नाली तो मन समय नंग थान लो अलांग लिपुलो ऑनलाइन अपन लाम निगे निंजे टेक चले कोसन से इलेक्शन हाई पॉपुलो लापेंगे लाचो तकले लांग ऑनलाइन अपन कोई पी लगे टांका पांगलिम टाप टांका pan hok tap polo ada prang apor online bang alang ni bank long dam si 10 lakhs atangka bang withdraw delo lapen ke hemang lo meri common ke Chethan lage 30,000 vet lapen ke bang so 30,000 si tame hala online account bank account a ban pen si withdraw polo sita me meri ko mang hala so lam bang chini polo la sila son si la media long alang li bang so interview ki pi hut sita me alang li halam si Chethan pano laben ke isi important nai alang li kaning je bang ke la sono important mane important ke kanilo mane cobailo ni ahol ni lamang chini de dal sita me alang li kaning je pol ke la sono online bang sikai si sita me income abe polo सच बताऊंगी तो शादी किया मेरा अर्निंग से सब कुछ मिल गया 1 रुपया भी नहीं कमाया लड़की का कमाए खा के बैठ सकता है ये इंसान ने किन काम नong si nang chodun chot polo labi alang li kachipendak sta me dolo la ne somar tumpan school pura ke chogijon pona peri pura ang ton ben sta me nili nu vetsi kelang busalang li bang kachipendak sono dak bangke nili pai nili po tum sta me nang chirabun de nili nu vet busalang li chipendak lo क्या है अकेली अकेली ये माँ बाप का परिवार नहीं है कोई मेरे रिलेटिव का कोई नहीं है since I married and I'm doing alone for my children sameli tum arju ponung ji meri kom alang lila boxing asai alang li claim bom un hood osomar ke already kidotang no hala bangso somar phan komalo kelang na so question semit hetan dolang online bang sigai si income doni avene ini tum bangke hala ke non make important avelo sita me osomar tum phan bangke alang li kelang vek la bang ini tum chini jong si online bang meri kom mate alang li tum asomar phan jong si online bang langli pulutang te meri kom alang li ame thang career phan mate la boxing a career phan focus long pami jima nili jungjung ke matha ke sungkrung ji sita me non bangke online phan bangke useless amu ke bangwe thangta ale we munit pusana lindi ningche pon akoi pipono nani football patu chot lote peni munit manji ba kado kabe ke munit man lab de jike football ke patu pen ke pusa me alang li akoi ki pipondo online matela Americom ex husband alang li bang ko pilo kaningje alang li bang pulo la Americom kaningje alam an ke lake ahok kali polo la sikado ko audience mate litum kelang donatum bang ke ahok pet alo la mang chini ne dalo ko marsi ahok kaning jema komarsi kachubai kaning jema labenge hala bang so lamli tum chini ne dets tame cho komarsi ahok si kaning jema komarsi chobai si kaning jema hala so alam mang ke litum important ave etum important bangela sono alang litum bang family bang si mesan kali delo lahan lo litum bang kichini dam nang jige labeng ke charli dam nang jibang ko people se alang litum bang so a family alang litum a family mesan pen ning siwet pen do Thekthe dat ma hala si litum kachini nang jike nang sot ilitum komarsi chok chima pu bang ilitum bangke langnam de stam hing no ne online matela Americom ex husband alang li bang a koi pi Americom ham bang ke la son lo komane a boxer alang li pen same affair jo pu alang li pen same kaching ki do pu chingki joy do pu la chot tak lang la Americom a business partner lo alang litum business hi not connection do pu la hit story pu alang li pen same alang litum ang bong isi connection do pu affairs do pu mane alang litum sami chingki joy pu same Americom bang alang li bang kaning chebon ke la sono nili tum ge business ahin nat pene nili tum kempon rapera pot si nili tum ge just nili tum bang ke la business ahin mesin nili tum ka chelang chot da romantic relation la son kali polo asil high controversy bang do pig do la bang ke penan do bang ke Americom pan same support tum do lo la bang ke penan ke punat online pan samay kangjin so pen alang li pan ke support tum samay do piklo lasini li jungjung mangke online pan support polam da kali Americom pan support polam da kali samay tum mangke dak isi hini ke charli nangji do elitum jong si langdam pa melo pulotang te dak main issue mane dak a problem alang tuma family a problem la ke thenai la ke financial mate tangka mahalam athe alang li koi pilo 4-5 crore tangka nang pan hok pidet labeng 10 lakh sa poisa sa me ingudet nili panang thante pinsi bank pen sa me withdraw that lai akoi pilo lasi dak elitum langdam lo pulotang te
main issue ke lage financial mate tangka maha hinna la silitum chini nang ji isia family lo plotang te ilitum tangka phan mang ke isi most priority mate kenang sod nai mate important nai hormulo pubangil tum matha thede nang ji tangka par ke family si thimulang busilitum sami matha nang ji athe onlar bang same chepadu pilom alang litum asomar phan ke pathe ke pading stame tangka joine bang si hala mairi kombang ke onlar phan bang ke alang li chekak dak ro alang li sikai si stame income abe busi pukok lo nasi matata ko mane apenan bang jong si ko pine kisung ben mate awar sa ga ben sikai si stame income tek thede lo plotang te apiso bang hala son si mathanang poma mate hala apenan bang jong si pine pina keso pen alang li tum choklem tek thede lo plotang te apiso tumang hala son si mathanang poma meriko bang ke boxing hinat bang ke success piglo ile tum kado ko visame chini lo stame ajad hinta align per exam Iltum family pen koson si chemisya nang jima iltum pirthereng tigan koson si dora pet thekjima halaso a skill mate halaso align same ka prek laso pusi iltum kachali nang jike nang sot family penanso ang bong koson si misen ben kido thekjima e kaiding pi koson si dora pet thekjima halasame iltum chali nang ko Mary Komang ke boxing hin ke successful ostame bangso family hin na chemese nang ji bang ke alangli nili jungjung ke matha bang ke Thekthe delo labeng si asabo kerang so si nili thek bonong lo tangka hinat blo tangte si transparency donang ji mate nili tangka jong si nili hemo sor bang nang hupi pondet kupine nam dam det blo tangte hala same chok se ji eli pinso tum same nani iritum achor alang litum kachoklem atangka kochobirti atangka litum jong si than thipin pen ended kupini mana horjun idam det kupini nam idam tablet konane chu idam tablet plotangte tangka pan hokchot plotangte hala seme chokchi la si jong si ng bulsta me litum arjun anji la sotangka sonosona asai phan kenang sotpot nang pitha la son same litum hanang ji la pen kwan si ken mahala same transparency donanji laben ke penanso Chethan thipin pen ke tangka same komane long choram nam det hala sun bang same claim ke denanji athe nili arjupolong lo la penanso Chethan pa me po konane apisu bang konane tangka ram nam det laben ke kitu nang ji bang ke apenan situ nang kok la son a problem same do laben konane apenan pan than thipin men konane loan and loan det api kitu nang ji bang ke apenan situ nang po la son oplo tangte family long same asabo ba ke problem do kok la thek la hai an ban samil tum kachere nang jikenang sop laben ke ego ili tum kematha mate ili tum ninghang lengke klem halabang same kali denang ji iltum ego phan jong si tum important pirong lo plotang te iltum penanso ningi siwet ki do thekji bang ke sungkrung ji dak ego a joine penanso chikak dak bokomar lo ki sungji plotang te osumar do mage sungwek po labeng osumar dum koma pan se aning che thelo plotang te apai apupen angtan tum pan an ke ning che te thelo laben ke iritum chini lo jong si apai po che kak lo plotang te osumar tum bang mental same mentality mate alang tum akema thanat stami si sabo weakness mate jakong ki bo posun stami dokok ji labeng iritum chini lo mary kamalang like nu celebrity mate anong nam che thangklong bang anong nam che thangklong tum mang ke kacheri stami kenang sot family a matter bang ke private si binang ji non ma ge ilitum thekdam long lo alang li puthak lage si entertainment no son si mandel lo munitum alang li tum puthak gossiping mate pusi ka Chethan tap ke palam so tap la son same dokok lo social media long alang li nut celebrity aposita me lahalam ki klang mang ilitum Junodak son si mandel nili jungjung ke matha lo na jom kopitong ke matha ni lan ma ge nili chini dam de lo la se meri kom alive nilitum isi ni chari dam long lo alang li life on success pig la same family pen ning siwet pen ke do thek ji ning kang sam pen ke do thek ji hala bang ke Thekthe det da so siman le lo da ke chok chige meri kom no ne mate online no ne la bang ke litum jong dam Thekthe la pen ke jong dam de det sta me chok sita me alang litum men same isi example nang pi lo life long litum success pig thai lo for example business long success pig thai lo life long itum kapre hin na same success pig thai lo setame family anat ke pas success ji phan bang ke ini tum failed at haji jong se tum chere re plotang te lapeng jong si ini tum hala family pen ka chemisen ang ji abidi lo plotang te nili hin ben riso jang tum ban isi suggestion ki piponing tum do athe kram tang adhek tum a family pen isi hini a problem se me ke klang pon do lo la si bangso alama ke achio vet
sampai halabang so alam sampai itu important ki pinang ji kenang so alam ke lalo bi genuine ini tumbang kuson ma harason si itu order dur ponon ki doge thak ponon ajat sita me itu ahok pet si cepak lang ponan ji nalim tek bolon ji adek tumbang ke alam itu gari motor abis me komani gari motor chuhang pon post tame nili gari pupo komani ardo so theng no ke chiso idam po alang di tum ahem arid abis me komani ahem photo uthai dam klek pol laheno nihem pulason kachikrong tabatum samido lasi halason mai kali denang ji athemo ani si ke reality alam mang chini wei ji labeng halaso reality alam ka chini khud bang ke alang tum mang bong same asabo lam ka chini sai same dokong ji lasi bijinian nali hem jong si barak tak lo lotang de barak tak cepak lang non gari motor abi punon sakuri abi lo plutang te sakuri abi punon horjun det plutang te horjun punon cigarette mong plutang te cigarette mong punon lai kado gabi chini lapa pisame nang accept un plutang te halabang so apin so punon alo so punon nang accept un lo plutang te lage alang itum chini lord sin nang accept lo ke mo future same thang na alama belo same horjun or same nge horjun je puka cepak lang penjong si halaso abang po bang pijong si aning nang dog lo plutang te mo reality bang chini de lo plutang te asa buka sing sak do kong jing labeng e kijut si nili pading nam elo muthe ining wanglet si bere komala putak same thiti ni kading ji ning hang do si bang so video same selam bono kijut si bang ke la lo litum kacheri nang ji kenang sot pin so tum same kacheri nang ji kenang sot non onla raso lo plutang te online bang sikai sini sitame income rate lo pu amar la america mangi turchor lo pulutang te moili tum handa la sono pulutang te ko sono la so siri tum madu pene chinki sitame tum reality a character bang tum mane real a character bang tum kachini nang jikenang sot edo mo sung that boy that so that unedet hood halabang so tum a partner ilitum achor ilitum support do jima abijima ilitum nang beardon tip nang pudun sit nang sorsa morsa jima mate lason nang sorsa morsa abi pen alang itum kebor i pen edi phan samay nang pajoy ke jima hala samilitum kemata nang jikenang so nolombang ilitum sungpik lason mi sen a partner kilongji phan bangke sidame ilitum abi pubang ning ji damune athep so pirthe long mi sen amunit sikki onglang sita bela adhek tum ke chokche joini si klang nong diti akheng no son mai klang nong diti misen amuni tum dopik laso posili tum lang paminang ji chinki paminang ji athe marriage ke once wen hokpet ke etum non amuk pen etum chipacholo chikaklo anut ka preglong lapuke etum chelon le deji laso posi unte kecheng ben etum lang pame chinki pame Chethan pame character chini pame apisi tum ajat same decision enangji lala tum makso video lo chethanam chona nali tum ning alo kopilo ka matha nali tum comment speak tha puthot chetong thunang ka prek video long prabjin pen domi thak bai kardom